Сәлам достарым, эфирда һеҙ яратып өлгөргән «Ҡош юлы балалар» проекты. Беҙҙә тере тауыш, эскерһеҙ моң һәм онотолмаҫлыҡ хистәр хөкөм итә. Киләһе 13 минутта моң иленә сәйәхәткә һеҙҙе лә саҡырам. «Ҡош юлы балалар» конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм «Ҡош юлы» хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. Беҙҙең проектта ғына тере тауыш, эскерһеҙ моң һәм ысын хистәр. Иҫегеҙгә төшөрәм, быйыл бәйгелә ҡатнашыу теләген белдереп, 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Тәүге турға 13 ҡатнашыусы үтте. Уларҙың 10 финалда ҡатнашыу бәхетенә эйә булды. Аҙна һайын беҙ һеҙҙе «Ҡош юлы балалар» конкурсының бер йондоҙо менән яҡындан таныштырып, 3 турға байҡау яһаясаҡбыҙ. Йырлы-моңло сәйәхәткә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, дуҫтар. Бөгөнгө сығарылышта беҙ Рәлиф Бикташев менән танышасаҡбыҙ. Егет тәүге турҙа уҡ үҙе ижад иткән йыр менән сығыш яһап, барыһын да таң ҡалдырҙы. Рәлиф, һүҙ һиңә. Гитарала уйнарға мин ағай өйрәтә башлағайны. Иң башта ул миңә дәфтәр битенә аккордтар яҙып бирҙе. Шунан мин үҙем өйрәнә башланым. Беренсе гитараны миңә ағайым алып ҡайтты Стәрлетамаҡтан. Шунда өйрәнгәйнем 2 йыл. Бер йыл элек миңә атайым яңы гитара бүләк итте. Гитара минең өсөн ул иң яратҡан әйбер. Гитара ярҙамында үҙенең хис-тойғоларыңды, үҙеңде күрһәтәң була. Йырҙар быйыл ғына ижад итә башланым. Ул йырҙарҙы мин мөхәббәт тураһында яҙам. Теге яй көнө мин һине көттөм, ләкин һин килмәнең. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Хәҙер яратмайым мин һине, яҙма миңә шылтыратма, көтән көтмәйем һине, илама ғына илама. Мин уйлайым, «Ҡош юлы балалар» проекты кәрәк балаларҙы күрәтер өсөн. Уларҙың таланттарын, моңон, тойғоларын күрәтер өсөн. Илама ғына илама, илама ғына илама. Рәлиф был бәйгенең иң бәхетле ҡатнашыусы тиһәк, һис тә арттырыу булмаҫ. Сөнки уға остаздар өмөт медиаторын бүләк итте. Хисле моңлы егеттең финалда ҡатнашырға хоҡуғы бар, һәм был әлбиттә ҡыуандыра ғына. Шыбаға буйынса уға Ринат ағай Абдуловтың командаһында урын табылды. Финалға әҙерлекте улар ең һыҙғанып башҡарҙы. Рәлиф менән эште баштаныҡ, ул командама 3-нче бала булып эләкте. Мин бик шатман, ул бик талантлы, матур егет, аның тауышы ла һәйбәт, гитарала вообще бик шәп уйнай. Тәүге турҙа уҡ Рәлиф барыһын да гитарала оҫта уйнауы менән таң ҡалдырҙы. Остазы Ринат ағай Абдулов менән осрашыуға ла Рәлиф әҙер йыр менән килде. Ринат ағай менән Рәлиф бер-береһен ярты һүҙҙән бер ҡараштан аңлай. Финалда йырланасаҡ йырҙы еренә еткерҙе егеттәр. Финалда иң күберәге автор йырҙарҙы ҡарайҙар бит инде. Анаға бу приоритет күберәк инде. Һинең ул йырыңдың һүҙҙәре полностью яҙылғанмы? Әйе. Йырың әҙерме? Әҙер. Шиғырҙарын да үҙең яҙҙыңмы? Әйе, үҙем яҙам бит. Афарин. Төнгө уттар һүнде, күбәләктәр шымды, япрак тауышы тынды, йөрәк ғашиҡ булды. Яҡты ай ятында йырлар бағышлап миңә,
Йөҙөңә һоҡланып, йөрәгем тып-тып тибә. Тауҙар аша атлап, йылғалар буйлап барып, диңгеҙҙәр кисеп сығып, урманда аша үтеп. Был проектта мен ҡанатланып сығыш яһайым. Был проект миңә ныҡ оҡшай, был проект бик шәп, бик сағыу. Мында шул тиклем яҡты һәм күңелле кешеләр, улар менән аралашыу бик күңелле. Ҡышта күңелем уларыға булыраҡ болота. Бик шәп, матур йыр. Йырҙарыңда әҙерәк вокализдар бар там. Шуларыңда более внятныраҡ, четкараҡ, тоже акцент шунаға бир. Йырыңда байғайта, матур айта. Мин йырлағанда, мин бойҙа, тымта буталып китәм. Мин үҙемдең йырлауымды тыңлап, гитаранан торғанда онотам. А гитарала уйнаһам, мин вокал торанан онотоп китәм бит инде. Ул миңә бик таныш хәле, үҙемдеке лә шундай проблема булғайны. Үҙе гитарный партияны метроном включайтам да. Отдельно под метроном она 50, 100, 200 раз ойнап тик ултырам. Мышечный памятька полностью һеңһә, уже йыр менән бергә инде. Или телефонға записывайтам да диктофонға, шул под метроном уйнаған гитарный партияны отдельно йырлайым. Полностью сознание менән, ой менән, шул вокал яғына ғына уйдап. Ҡайһы ерҙә, ниндәй моментта, ниндәй нотаны улучшаларға, ҡайҙа бер вокалист тығырға, нимәштәргә шайтып. Тоже бір ютапқа ярдап қарайым. Ол тоже мышечный памятьқа ена связка запоминать та бит инде. Һуңынан икеһен бергә инде. Гитараны алам и вокалды. Еще ниндәй теләгем бар. Беренсе куплетта аҙағында һин тауышыңдың көсөп үсеп бара ла. Ҡушымта күсәң юғалалығы. Тауышың юҡ, ишетелмәй берҙәм әле. Ең башта типа йөрәк, шулмы? Это типа такое вступление. Интертекст. Понятно, вот когда хиники уже почти как речитатив, ты более быстро гиталян. Шунда хин югалан тауышың юк булага. Именно шунда хин, наоборот, больше мощи, да, чтобы вот этот момент взрыва был. Яқты ай астында яуап бирам һорауға. Миңә йондоҙ балҡый, ниңә йөрәгем тибә. Йондоҙ балҡый сөнки шулай ул тәбиғәттә. Ринат абзый бик күңелле остаз, ул бик игътибарлы, ул бөтә минең недочеттарымды күрһәтеп бирҙе. Мин уның кәңәштәренә ҡала-ҡаласаҡмын, уның әйткәнсә метроном менән эшләй саҡмын. Һәм мин уйлайым, уның кәңәштәре миңә ярҙам итә. Береһенән-береһе шәп беҙҙең ҡатнашыусылар. Ризаһығыҙмы? Әлбиттә ризаһығыҙ. Рәлифтең финалдағы сығышын ҡарайыҡ. Япрак тауышы тыны, йөрәк ғашиҡ булды. Яҡты ай астында йырлар бағышлап һиңә, йөҙөңә һоҡланып, йөрәгем тып-тып тибә. Тауҙар аша атлап, йылғалар буйлап барып, диңгеҙҙәр кисеп сығып, урмандар аша үтеп. Һинең артыңдан мин йүгерәм, күҙҙәрең әйтерһең алтын көмөштән, күккә осҡанда аҡҡоштар. Күңелем уларыға булыраҡ болоттар.
Бейек тау башында яуап бирам һорауга. Ниңә йондыҙ балҡый, ниңә йөрәгем тибә? Йондоҙ балҡыйсың ки шулай ул тәбиғәттә, әммә йөрәгем тибә һинең булыуыңа. Һинең артыңда мин йүгерәм, күҙҙәрең әйтерһең алтын көмөштән күккә осҡандар. Рәлиф Бикташев «Ҡош йылы балалар» конкурсында быйыл 3-нче урын алып шатланды. Рәлиф, ихлас күңелдән һине ҡотлайбыҙ. Был һинең өсөн оло еңеү. Дуҫтар, ә бөгөнгә хушлашабыҙ. Киләһе аҙнала тағы ла осрашырбыҙ. «Ҡош йылы балалар» бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.